Ahanba maktada Salai Story Channel gi mahut sinjaduna Carolina Khaidem na ikokno na khuramjari. Ngasi so nungairaba phunga wari ama miyam gi damakta puduna lakjari. Wari asigi maming na emoudi Sanani. Wari asibu ibirakpana DN Khuman. Hauzik wari asi hauzarak mayam punna taminarasi. Thasi numit oibagi nungdang adusu pumam ni mamliba. May matik chajabadi amaga sak phawba unadaba haibadu oiri. Ketuki machaningol yauzadi masapiba ahumni. Ahal lamadi yaima nupi thiri. Adubu nupi na ngamba oikibana tongana chakri. Mayamba anina tongana chakrabada manaw atomba thanen mathwayamna nungaizaramde. Thanelgi mawung ubada mama ketuki na asumna hairi. Imagi bungo Thanel sese isane wakhal nungaitaba khanba yadiko. Imane hinglibase nakhoigin. Isagi nungaitaba uraga ima thawai nungaite. Ado Thanel hayengdi lauda imaga kumduna lau penglusiko. Laudusu napina sankai hauramani. Napabongduda leiramlabadi awabase kharada oirabasu kokadawbani. Oi ima jase. Aishu yumda sum leibase tawphom khangdri. Ado ima lau hek loibaga aishu thabak ama tawdaba yadri. Imagi Thanel kari thabak no ne ichana tawki khalibasibo. Ima atege shunate. Lik khuji khudokkumba kaitheldagi mayam leiraga lebak ya roibasi daida lalonba chatlage khanje. Adumna lalolabadi imabushu nungaina thambagamgani khanje. Imagi Thanel imadi nungaiba pamdri. Warabasu wana ichaga lapna dana leibasine imana pamlibadi. Ichana thabagadu tawrena khalo. Selna karaidagi puthokani. Ima adugidamak kashu wabiganu. Thabak thoklabadi sel thoke haina badai. Ado ima ai itawmu boyda ngakta chaluge. Kuiroi kainamta hunguge dawni. Asi haiduna Thanel magi matawmu bagi mayumda chatkirami. Masa chatkrabada mama ketuki asumna khanjahawi. Aigi cha Thanel se maraibak onthoknasu thikredako. Maphabungduda leizaramlabadi kharadasu pharamgadawbani. Mayamba anisidi asiba haibaduga phangkhak oiriko. Hingchabi kochabi manbi nupi hek loksilaktana. Asi haina machinda haijai. Nakal amaromda ketuki gi machanupa ahan maipaka magi nupi toroga wari ama tanari. Aigidi aina harisna loirabani. Yumsida leiragane kanaba oiza oita karisu phangadaba natiko. Adugi saruk aina haribado aduda nupana suna thaboido yaningo. Nangi nama sinam nambisiga nanaw nupa soningdaba katansiga gi hotnabadane kumlai patlabani. Isaga bata semanga maroidabani. Maipang na amu makhatari. Nupia nangbu kharatapno habi yadro haibani. Ima hoina taraga phajaba wasu nate. Adu isu mathakta nangna hairikai yaduna ta leiraba ain. Aina yadaba bu yawbro haiba. Ha. Aisu khalibani. Aikhoibu yum hongna sira haidan. Yum sidane leirabadine. Aikhoidagi minai amugi punsina hena nungaikrani haiba. Toto aduni aina hairibasi. Yengo nanaw nupase hauzik angang haibadu oijabani. Pakhang mapung pharabani. Masu mama se yopungam na thaba inkhang suba yaraban. Nongan badagina numitaba phawba yumsida adum hek leithopagam. Ado nupa yaradi Athouba ding kholama leinanaba tawsidana. Aina yumsida leibaga ngamaroi. Aduna ne Athouba matamda inkholama leinanaba tawsiko. Adu ngamdraba aidi nanaktaga leiroi ipam chakhidawribani. Nupia hoi haiba. Aina ngahan kai thabak suraga tuksiba sela tuga tawragane. Shel kharasu talaba matungda leirasheba. Matamadu toro saurae. Karino nupa nangbu nakokta santhi halabra haiba. Karigi sela mutalaga inkholega dorige. Nupia karino ne. Shel tadrabadi karmai yagadoino. Hauzik leiriba sela sina kona dawusu nate. Toro maipakta munna yengduna khonjal khara kalapna asumna hairi. Nupa nang yadre. Sinam nambina masna ne nang se laiwa tawsingre. Sesi, ai haigi. Hauzik leiriba inkolase noi piba ahumgi natro. Adu oirabadi inkolase su noi ahumgi. Hauzik di magi haibado laklibanina nakisu inkosal to piyo haidoba khangabra. Kori nupa no khangdeba asok yamna pangbasibo. Oh, yarese.
Aine wafam ase hayeng to haireke ngasi gi dine farak tarani ba ko yare ko adu sharu injang hawa amadum thonguso asumna nungai ba ipak amada tawduna awaba yawdana leiri amaromda yaimagi nupi cheklaubina maipak amadi torona sanari ba wari pumbaloina tarami makhoi gi wari do tarubadagi yaimagi nupina yaimada sumna hairei tari bro nupa ai nangonda wafam amata hudoke cheklaubiya kari wafam no hudoke haridubo imaga khanaba hau haidori braba nangna haidor po wase aidi swai lawi ko as nangi haunabi wachoi do yare kitle piro adu nupa itaidi yamna pai ise torona haiba waloina yabi adu nangna haibisu aina yari dudi yadaba kari yawgiba ado hairo kari wanoba cheklaubi yaimagi yetlomda phamdaraga khonjel khara tapna asumna hairi aduburo isena yum honglasi inkolanoba malairisi haiba aduda itainasu hoi haina yak moidi apatpa aman yumsida leiningdre ahad ma yum saduna nungaina leikrani aigi nupasina imana kari tawkhrabno khangde aiso hairisini ko hayema imada lamyenarase hayo aidi hairisini ai nangina nawa madina masigane leimina bangamoy moigi masak ase nungtigi udoi sarupudine kai mamaido adu hoine nanjake ai moigi masak abata uzeningde isene na tawrisinane aibu makha thari haibagi matagumna thabak khudimak aina ta tawle he hairuragana taxi ga silete be ta taba aidi hairisini ko hayeng soiba yaroi ko yaimasu magi nupi cheklaubibu nusibadagi hairiba pumbado apapata thidana yarami amaromdana thanel magi matau tolenga wari sanari tolena itau thane na ki thabak to kana ni khale ainasu itau gi mateng soidana pangani da adugani itau na hariba itaima taso hoida haini haibado nungde singchai ba chap manani na khale haibadine kana ba kesu phangoiba taso na mu khara phakre magi nupi maming naga toro ga kaushil machani manawni habagi mining shisu popo udeba itaima yai masuri karamba nupi no khangdene hingcha ye tamagi mapokto pokto moina migi mapokto ga pokshile itau tole chume itau na haribado itaima ni she shimana khara phai haningai lete chapmane adubo tachauga da yaiga da hairasu khanatre as khangdre ta ai kari haidobun adoita aishu halagi ayeng lawdo su komdawne khona mu pulasiko asi hairiba matung thanel mayumda halaktuna chak thongduna leiriba mamagi manakta changduna famdai imagi thanel chaklama bro ichabo loidore thiraklagi ko asumna chak charba matung pothanaki mathangi numitni lawda chattoba oibana ketuki ayuk mamlingai dagi hogotuna chak thonglami chak loirabada thaninbo hodoklami aduga macha mamawna tumba hogotringaida lawkumlami lawpham yaurabada mama macha do lawpengba haurami pungja khara lawpenglaba matung ketukina thanilda sumna hairi imagi thanil cha thona batawrasi nakhutna sado hamdorak lao chak toklagane amuk surasi lao thanil su mama na haibagi matung inna makhut masa sengna jamthoktuna chak chaba haurami nakalamaramdani toro isau kanna langli nupa nang sibu kamaina tawbu nupa noba ngarang aduk yamna phasana hairiduda maipakna nupia nangbu isaudo amta lepkoba aina sum khanbada image inaguna ayukmana yumdagi chatlibase inkhol yenarani khangbagi oiramba yaiba kanade thangdu puthoro ai thori puthorake wa khara kaklaga aikhogi lam khajin sila asi haiduna inkhol tamna laktuna thauriduna lam hana olami tanja aduda mamit mana singbi cheklaubina pumnamak urami khudakta magi nupa da pautamlami ho nupa tara bro nambu mi iche hoigidi masagi lam saruk olaga le horeba la o aikhogi so odurase haiba kari nupa no nambu kariba lam ol horeba adudi la aikhogi so onnaba tawrasi asi haiduna yaima amadi cheklaubi suma pana thoklai aduga yaimana mayambada sumna hairi tacho hoina to biri bisi bukarino nana wai khole ri bise kari su to sada bigi mo oni ne nate lamsi yena se harabadi ai khoi da su khangan ba yaidina mai pakna inau yaima
Karino haridubo. Nangshu, nang na pamliba mapado yingdana, nasagi ni kang nanaba sabal kabayadro. Wathi ware. Yai masu imungda changluraga thanga malauthoraki. Aduga maning lomdagi wa khara yaluraga khairaba matung yai masu magi nupiga loinaduna makhoina pamjaba maphamsing sambal khaba haurami. Nakalamaramdana ketuki amadi thanel lopengba adu leptana penglami. Pungja kharagi matung numitaramdai matamda mayumda karaki. Yumgi thongaladu hek yobaga thanel mamada sumna hairi. Ima, karino, aikhoigi inkolasina sambal kharibasibo. Shibu kunana oiribano ima. Imagi thanel yarisi. Oiningbodu oisanu. Ima leisidi. Ima hangi ko lao lao changasi. Asi haina duna yumda changi. Mangol hek yobaga macha ahal amadi yaima mangol da leptuna lerami. Matamaduda mama ketukina asumna hangi. Imagi achoba. Yaima. Kaidore. Leptuna leribadi. Hayo. Inkolasida sambal kharibase karigino. Matamadu mai pakna yam usitana mamani haibagi thaksi khase amata leitana asumna hairi. Ima bu khangbirabro. Sambal kharibase aikhoigi phamo thokpa lammaduni ne. Awangisina inau yaimagi oirabani. Aduga lemawribasina ima amadi inau thanilgi oiro. Imagi achoba yaima karino ne nakhoina haribasibo. Pikraba inkhose mache yentholisibo. Yumsida aikoi puna leiminabase nakhoi kyam kairabage. Matamaduda mai pakki nupi torona asumna mukhumlai. Kari noi mana takpiribadubo aikoi se kari oina ubirabage. Apatpa yumsida leiraga aikoi bu laina paktana siro haribro. Haujikti yum haido palabanina isa gisu khanba mathau tadro. Hauji aikhoigi yum anabu sahudrabadi icha yauraga sabadi ngamoi. Torogi wa marak thalaga cheklawbina amuk makha tarai. Ima, aikhoisu yum anauba masaduna leizarage. Ima hoida yesinduna leibase nungaitre. Aikhoisu yum panba ngamdanaba honazarage. Matamaduda thanilna asumna mamada hairi. Ima, yare manaruranu. Tasau hoi tayai hoina pamada tawjarasanu. Changasila oima. Mai pakna. Kariba, masi angangse kaya do sitribano. Nang. Asi hairaga thanilgi mamaida khupakna thazili. Adugi matung mayamba yaimana khongpakna kausilami. Thanildi mayamba anida khut handa chaina khangje. Matam maduda mamana maipak amadi yaima bukanna intoktuna yamna sauna asumna amu hairi. Kaino choba yaima noi ni ne tawribase. Noi na pamdo taw haibasida kari kairabage. Noi ani jangdana isasibu phuribadubo. Noi helmaliko noi. Phare hayengdagidi noi imsida lehoro. Imagana naugudine yumsidagi chakrage. Noi yumsida nungaine layuko. Imagi thanil lao imungda changasilao. Mathangi namitni ketuki amadi thanil mafimaron kolik lusinlaba matung macha mamauda kari so hairamda macha mamongna tumlingai yumdadagi thorakle. Lambi chatna thanil na mamada sumna hairi. Ima karade chatsi haibano. Karigino yumsidagi thoraklibade. Imagi thanil kaisu tawdi. Sa olaba nupi na ngamba. Minungsi leitaba na yamba ani natayma ni dugi manakta leirakumsi. Moishune aphabadi oiroi. Makhoibu pukliba mama ingonda phawba thaksi kasi leitabagi. Adu thanil matam kharadine aikhoigi lophamgi khangpok sangaduda ingna chikna lelasi. Asumna wari saraga lakpana lopham yorami. Lopham yorabada potchei phiron mayamado sangadugi manungda thamlami. Nakalamaromdana maipak amadi yaima magi ingkol sarugadu yonana bami thirami. Maraibak phabana khuladugi senjau paiba amana leirami. Asumna matam khara hojin khirami. Matam masida thanil lalon bachatna nabagi thorang pumbasa loikhirami. Thanil gi mataw mubanasu thanil da angamba sel khara pirami. Thanilna ima matam khara di ai lalon bachacharukhige. Nasane imambu wahanjaroi. Salamdai mikupsida imagi khungya sotna khurumjage. Nachabu yai phathaujan pinabiro ima. Imagi thanil isana ningba thungjaro. Isagi khongchirasida ayet apan leitaba ana ayek yaudaba oyo. Numit khuding sembiba mapuda ichagi damak nijage ko. Asumna thanil matam kharagi damak lalon bachatlami.
Thanilna numit kayani leptana lakpana hojikti khul ama yorami. Hairiba khul asi hek yobaga Thanilgi machinna sumna laurai. Khunja mayam khudop lik yonba lakchariye. Khunja mayam dusu Thanila lauribadu tabadagi nupi angang kaya ama thoraktuna Thanilna purakliba sanali khudop mayam du yengnarami. Khunja nupi mayam dudi asigumba lik khudop ase pakna leiba ngamnade. Maramdi leibak ki keithilga yamna lapnai. Maramaduna Thanilna purakliba lik khudop mayam adu khunja mayam duna loina leirami. Thanil su mana purakba lik khudop mayam adu yonba loirabada sagola makhulda gi leirami. Adugi matung mayum magi panglaki. Nakalamarom da ketuki masakan na ngamlamde. Lokhuba hen kibana ahing su tumpham khangjaramde. Aduga ketuki gi macha ahal ge yai magade atopa khul amada magi yum saduna nungaina leiri. Thabum tara wana na puduna taibangda khudol tawrakhibi asonbi mama adubudi kari suning singkhedri. Nakalamarom da nupi ama mapi marol masa pumba lekhomi itay mapi marol ase segaina nupi malaklami. Nupi adugi machunda asamna haijari. Ima nasabu sulong sindikroba karigi damakta nasabu thambiram libano. Ima na nasabu thadok tu na jatkiba mikuptagi nasawoi bi aidi. Ima atombigi saraida thawai da di hingliba. Isa pumba di china masing thingam na nakangli ima. Asumna kapna lakpana ketuki na lairiba khangpok sang adu yoraklami. Sang adu ubadagi nupi ado thongjinda leptuna manungda kana lai haina yengjai. Matam aduda ketuki na yamna wabagi khonjelda masinda sumna hairi. Ising thakninge aibu wabana suloire. Imagi Thanil Ima isagi sakdam udaba numit masing yablakle. Isagi sakdam udana imagi aroiba uikadaure. Wahai asi haina loksu khuba leptri. Ketukina lokhurakpa aduda nupi adu ketuki gi manakta changlaktuna ising ko yengjai. Matam aduda wagi utong ani urami. Utong adu pairaga yenglubada thaknanaba ising yaurami. Nupi aduna ising adu paiduna phamtharaga ketuki bu sauduna phamhali. Adugi matung ising adu yaung khara pithaklami. Ising pithakpa loibaga amuk tapna hiphale. Adugi matung ising amuk lumduna higa yeibirami. Nupi aduna seba ningthina tawbiraba adudadi ketuki tumthakiba khanghaude. Ketuki ne hektum thakibaga nupi ado ising khongtamna laktuna irujarami. Numidang wairamgi matamni ketuki mamit singlakli. Matam maduda lairangda nupi mana chak thonglibadu ubada ketuki ngakna sumna hangnai. Ibema nahakpu kanano karaidagi lakpano imagi sida. Nupi aduna mamaido laithoraktuna amuga sumna khumlai. Ima ai awang nomda leiriba khuladudagini mingna liklainu kawe. Aduga ima nacha aidi laibak thirabini. Gasigi malim sida aigi sangjafam leite. Ima atombigi miyot minaida thawai tani hingliba. Ima gi sida aigi sangjafam pibiyuba ima. Ibema liklainu adugi damakta karisu waganu. Awaba taradi mating pangnaba haibase Kalaga chatpa yadabani. Adu liklaino nahaki pabungdi namatonda karisu haidabra. Ima aigi pabungdo miga mi manadre. Ima atombina aigi pabungdo maiba maibi tanaraga ima tonda karisu tawba ngamdanaba tawkre. Aibu pokpa pabungna phawba macha aibu mitopkumna khanbiri. Ibema phare wari se lepasi. Nahakna waramgadoba phanglamgadaba awana mayamdo ima loina khang. Adu ngasidi ichana imabu seba ngahak tawbibadagi anabaga ichagi mangda leiba ngamdraduna chenkraba mal. Imagi anabaga loina phar. Ado ngasidi ichagi khud yengba tare. Chakto loibaga punna charasiko. Ngasidagidi nahaki awaba koklabani khaluko.
Horel chak hek topaga ima wa ma haidori bani. Chak to thondo ima so ngakta pothage ko. Asi haiduna ketuki phamungda hiptuna pothase. Amaromda liglainu di yamna harauba haibadu oirami. Aduga liglainu na asumna sukhanjari. Imase kayada pukchil chawrabanu. Minungsi suwate. Aigi awaba punsi se ngasidi pukchil chawbi imase na kokpireko. Asuk pukchil chawbi imagi seba punsi supagi tawragi. Kanade sakse karatuna lusilagi. Aduga nungai ba wari satuna leiragi. Asi khanna liglainu chak adu thuna munana bo honarami. Asumna chak adu so yamna thongba nattabanina matam isang sangdana thongba loirami. Adugi matung hauba hautaba chak adu hauna chaminarami. Chak toklaba matung ketukina liglainu bu phamungda phamali. Aduga asumna hairi. Liglainu ima nangonda wa mata hagi. Yada laktaga yaroi ko. Imagi wasi taraga oizaba thibani haina sulaukhinu ko. Ima nasana wasaktuna haijari. Ima na hairi khuding yaradoini. Imagi mangthana siyu takpirabasu siradobani ima. Ngasigi malem sida ima gumbidi athangbini ima. Ado ima na hadiwado hekta haibiyo. Liglaino imagi wasi hairage ko. Nahakse imagi imau oijarage. Imana khwaidagi pamjaba khoidajaba imaudi nahakna soitana oigani. Imana hinglingai imauna yung koibado imagi mita uhaluko. Ima adugi oiriko. Adugi oiradi aisu yarage. Aidi imana hairi kuding yarage lepre. Ado ima mahakti ude karaida. Imagi liglaino aigi ijanupado arapa khul kayada lalon bajatkibani. Ngasi nong nini sida soidana yoroklagani. Ado ima hoina lausang sida lairibasibo ima hoigi yum asengbo oidoribra. Liglaino imana ne madugi wari do liraroigi. Isase laifam khangaroi. Hayeng nahangna adum khanglakanida. Adudi liglaino pothana badawrasiko. Hayeng de phausu sugadawba lai. Aduna potharasiko. Asumna liglaino bu machada pokpa minungsi aduma ketukina pokpirami. Asumna numit humni subaga nungdang wairamgi matamda thanil sumayum yawraklami. Ai kaino ne akhoi lausang asidi mahausa natredana. Akhoi basisu sitnale. Imadubu wada zala. Oh ima! Oh ima! Ai lae! Tabro ima! Kana oirabano. Imadi isingkhongda chakhiye. Kay haibigadaw As masigi nupisibu kanano ne. Aigi ima hanglibasi mabu khangdabazala. Masagasidi kupazama. Masibu aigi mana aise mapithiba khangdaroi khangbagi aigidamakta lobiraklibra. Ibong kari tawrage tumina ungduna lairibade. Ichan kaino masum khalubane. Adu ichandi shidalai ba kyam kuirage. Ibu aidi kuidrida numi mari mangani da ngairi. Asumna wari sanari ngai mama ketuki so ising khongdagi karaklami. Ketuki mayum asum sanglakpada liglai nuga nupa amaga mai onsinaduna wari sanari bada urami. Matamadada kanano haina hathu chanaklami. Imagi Daniel icha yorpa kyam kuirage. Imadi ichana lakpaga khanghodredana. Hai ibema liglainua mai buthurao mai oktoksi. Mahaksine imana haiba aigi ja atomba thanil haibado. Liglainu su hoi haiduna imungda changki aduga mai puthoraktuna thanil bu mai okpirami. Mikup khara housing khrabada liglainu nungdangi sak thonglami. Aduga thanil de liglainu da lona liglainu gi mai thongtabu yengjai. Thanil gi mawong adu ubada mama ketukina asumna hairai. Imagi Daniel kanadano cheptha yinglibadubo. Ijasu liglainu na jak thonglibase mating panglugi haibro. As ima nang sidibako. Aidi to ada phoklang na libasumse yeng maneba. Hoisi. Ado imane jak yamna lami. Aduna jak thonglibase mating khara pangbiruro. Adu oirabadi jak thuna loiraniba ko achocho.
Thanil Liklainu manakta tapna changlaktuna insang manba yaurami. Liklainu su nofet tawduna leije. Asumna numidasi masu hozanki mathangi numitni ayuki chak toklaba matung Thanilna mamada sumna hairami. Ima aikoi yumda halasi. Ai yum yamna ningsingla ima yumda halasi. Ima gi Thanil ima su khalibani. Adubu nataima anidu uni khanbada tin hawi atomba. Nataima toro haibi masamana makna ujek bakon manbido. Adudagi nataima yaima haibi sak makna kachil laimu manbido. Imadi ujaningdrene. Adubu hojikti ichagisu luhong khongnongba yare. Aduna yumda chatlasi. Adubune nataima anidudi uningdi heibungo. Thanilna haibagi matung inna makhoi ahum yumda laklami. Matam maduda makhoigi yum adudi isi segai iho hona leirami. Yum maduda makhoi ahumdo changnaklami. Liklainuna saksangduda changduna sumsit ama puthораktuna sitnana tasin khomjin tawrami. Liklainugi matau aduda ketukidi mumon nokje. Tanja aduda Thanilna mamada sumna hairei. Ima tachauga yaigana moigi inkol saruk laukibado yonthokraba male. Moine laukiba saruktuda insang napi mayam thaduna lehore ima. Ima gi Thanil yolam lagani. Nupi nangamba nayamba aniduna. Adubu phare kari sukhaluran. Moigi su matam lakhini. Adugi saru imaugi jaga luhongnanaba ai khunja mayam tanarugi ko. Asi haram laga ketuki khunja mayam unaba chatki. Ichan nahak shawganu ko. Aigi mase mangau thibani. Ichan yamra shawningamgani. Ado shawganu ko. Ai imabu khamduki. Ibung ngaikuo khamluranoba. Ibung na yum halakjingaida imaga aiga wari kaya sanakri. Aisu imagi mama oijarage haikri. Aigi thamoisu ibung dang handagi pikrabani. Ado ibung yumgi ahoba mayamse ibunga khoinina loinaba melasi. Amarom da ketuki amaibi thambalga wari sanari. Ine thambal aidine imau atombido ontok na nungsikre. Yaragadi numitsu tadobo watli ngasi hekta hungdokpiba yagadrani ine. Ketuki yaba budi karigi yadanige. Hoi hekta hungdoklasi. Nupi mayumgi midi yawgadro. Ine yawroida. Nupi mayumgi ahalaman amata laikhidri haye. Ado ine ai khara halamage. Numitadringai hekta hungdoklasi ko ine. Asi hairam laga ketuki magi mayum tamna chatkirami. Mayum hek yobaga liklaino amadi Thanilna yumgi amot akai asaipa amot papumba tarutanana thambal oirami. Hai imagi Thanil imoi bema noi nibo mangolda muda thora unya pau nungai ba ama tambige. Imosia acham imong nateko. Asiguma nupibu leibu leiram khidrane. Thajade leiram kaya danung sikriba imong no ba masibo. Ima ibung khoini imungi pochai mafam chana thamlamani. Ado ima kari nungai ba pauno. Thanilna amu hanglai. Ima kari nungai ba pauno. Kuire nungai ba pau ta khidaba. Imagi Thanil imoi bema ngasidagidi imagi asengba imawoiren. Imaugi inglaba wahai thamoi sengba na tauna imasu ingna pothadoribani. Ado imagi Thanil imana haribase ichabu pamdabrane. Thanilna ikai nu khumlai. Ima aidi ngashaina yakrabani. Pahame baima. Asi haiduna makhoi ahumda nokminarami. Asumna numidang wairamgi matam hek oirakpaga khunja mayam laklami. Adugi matung amaibi aduna laigi oiba tharam khara tawraba matung leirang kundo huknaduna amato oiba nungsilambida khungdaki. Asumna lei hukpa hek loibaga luhongbagi thoram suloirami. Chahi amagi matungni ketuki gi macha ahan amadi yai mato magi nupi singdo mama oibagi khudam laktabadagi mikuk khuding khatnabada imung mahi langba haido oirami. Mai pakna yare shakhen bibema nang lorubadagi nungshiraba imagi nawsu lapnare toro de nakse adu phataba nangbo nang lorudana laikhada ba ibado oirabane aise yare hojikti nangna pamjaba yumsida lehoro aduga aidine lemhori ba punsise ima inawgi khalagi hinglurage makhoi damak siraba su sirurage
Asi haiduna torogi mamaida khupakna murak tharami. Amaromda yaimasu adumangai. Magi nupibu yamna sauninglami. Maramaduna magi nupi adubu phuramlaba matung mayumda lakhi. Amaromda liklainu samang aduda hauriba napi singdu phanduna leiringai matai oiriba yaima amadi maipak changai. Maipakna Yaima sumangda leiriba nupishibu kana oiribano. Khunja nupishu nati Mashibu khoigi nau tombagi oiridrane. Tacho chungani. Mashi ikhoigi nau thanelgi nupi oigani. Atu tacho. Khoibu karamna ima amadi nau bu koshiki. Mashi otok nabui khagre da tacho. Yaima aduni nayamba sui karibani. Linna makon changnamdai chummi haibado kasidi khoida thokre. Adubu yaima karisu khanuda. Makhoi ima inau ngaktani. Lale hekta hairurasi. Matamduda imana khoi bungak pigen. Yaima lao kanade. Imagi makhong konduna aranba pumbangak pinaba hairurasi. Asi khana changaklami sumang hek yobaka liklai nyuna samna hangjarai. Ibungani bu kana oirebaki. Yani mangolda kakhat pirao ima koktok jaraki. Liklai nu imungda prap changluraga mamada pau tamlami. Adugi matung ketuki thoraktuna kanano haina yenglami. Matam aduda machanupa anido oiramba aduda ketuki imungda prap changki. Maipakna Ima Nachai khoi nu sidrabro ima. Nachai khoi na langjakhiba iran pumbado ngakpiyo ima. Ima nachai khoi imagi naugada lanjar. Nachai khoi bu imagi senglaba pambomduna chena konsinbiro ima. Ketuki saurabaso machabude nungsiribani. Macha anigi wahai tabada mama oibi mahakto maigi singning khairaga chingduda paklamba lekchel kayana ising onkibagumna nungumna kallage khalluba mamagi thamoyedo kai khiduna pirang lakta leithuraktuna machabu amuk yengduna sumna hairai. Imagi achauba ya ima isabude karigi nungsidani haige kasigi mikubasini nama aina ngairibasi karamba mama oibina Machagi maran ngaktaba yaupage. Lairabi nama oirubana isa singi dungba thungan basungam driman. Lao ima kondia lao. Mata masu kuibase thamoida ichani bunaw konduna thamlibane. Yaima amadi maipak mama bu hanjin khurumjai. Asumna nonuni hojin khrabada mamau ahan mamau yaimasu laktuna maran kokpina bahairami. Ketukina mamau anigi maran kokpirami. Asumna nong madu sohoki. Mathangi ayukni liklainu nurasapu adu pairaga anganba ayukta yumgi miyoi kana sohgutna dringai wairam taiba sitna na pungloi loirami. Liklainu na iruringai matamda mau ahal yaimaga sohgalai. Matam aduda imung amadi mapan sitnanba ubada makhoi anido asumna hainari. Inaw tabro. Inaw atomisi thabak yam phai haiba. Aikhoi anidi nongmada asumaina tawkhidri. As ngasidi khoi kayada ikairibana yunguni. Ichea hui chumi. Aikhoi anina yumasida nomata yungi thabak tawkhidiko. As ichea aidi mapanaga thokdo ikairida. Matamaduda ketukina. Hai imawani bu thongjin marum aduda kari yenglibano. Mau ahalna. Ima kaisu nateda inaw atombigi mawongse ngaktani yenglambani. Ado ima inaw atombi sigi mamangda thokadawbagi ikaireda. Yaimana amu. Ima ngasidi namo aikoi mikap thokli. Yungi mau amagi litsa sajase. Ngasidi inaw atombi na takpire ima. Inaw atombi dagi tadana namausu tawba ngamjagi ko ima. Ado ima inaw atombi se yumsigi asingba sanani. Mahaki masek mangana ngasidi namau aikoi mikap thokhanbibani. Asi haiduna mau aniduna manemda khurumjai. Imau animak ngasidi ima pele. Chumi. Imau atombidi sanani. Imaugi masek mangana ngasidi imagi yumso mangal kaya amuk nahawna napibiri. Imau atombidi sanani. Imaudi sanani. Nahaki na ngalasay kariguma matamda mutkini ko.